رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадар, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кханлерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Вай кху чохь гулдарх терра кханлерчу къематдийнахь Фирдавс ялсамани чохь АллахӀ Дала гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай хӀокху жайни тӀера, иштта рогӀехь доьшуш цхьа гӀиллакх дара, гӀийбатти, намиматти, уьш хьарам хилар дуьйцуш, уьш бусалба стегегахь догӀуш доцуш долуш долу гӀиллакхаш дара уьш. Бусалба стегегахь хила дезаш доцуш долу гӀиллакхаш ду уьш. Вай тӀекхаьчнарг намимат дара. وأما النمام, наммам аьлча, иза эладитанаш дӀасакхоьхьуш верг ву иза. فإنه يعد, баха хӀокху жайна яздинчо, من الآفات وضررا عظيما على المجتمعات. Вай юкъараллина онда зе деш хӀуманашах ду намимат, эладитанаш леладар. Иза даккхий къиношах доккха къа ду иза, цуьнгара хьадолуш долуш долу зе доккха зе долу дера. Цундела АллахӀ Дала и доккха къа долу дера: ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم, аьлла сурат Ал-Къалам чохь. Ай, дукха дуйнаш дуучараххий, гӀийбат деш, нахана юкъахь эладитанаш лелош волучараххий, нахана хабарш тӀекхоьхьуш верг вуй, хӀокхо хӀара аьллера, вукхо важа аьллера бохуш. فالنمام لا يطاع ولا يقبل قوله. Иштта хьуна цхьа хабар тӀедеъча, يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا бохуш долуш долу аят дийшар вай, муъмин нахе кхайкхам беш вай кхоьллина волуш волу Дала, шуна фасикъ вагӀахь, фасикъ Ӏеса стаг ву, Ӏеса стаг вуй хууш, Ӏеса стаг шуна тӀе а веана цхьа хабар дохьуш веача, цо нийса аьлла те я ца аьлла те, цо аьлларг сразу бакъ ца деш, талла дезаш ду иза. Иштта вайна тӀевогӀуш верг мила ву хууш вацахь а, муъмин ву те, я фасикъ ву те, я вац те, вайна цуьнан хьал дойуш дацахь, талла дезаш ду и хабар. Амма муъмин волуш, тешаме волуш, хьайн стаг вайш верг тӀевагӀахь, цо аьлларг къобалдийр ду вай. ХӀокху меттехь Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз паччахь волу зама ю хӀара. Цо вайна гайтина хаза масал ду хӀокхахь, намимат дохьуш веанчун. أن رجلا, баха, دخل عليه. Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз, Дела реза хила цунна, Дала къинхетам бойла цунах, цхьа стаг чу веара, баха, и волче. Кхенаг хьахош, до цхьа кхин стаг ву, хӀара-хӀара аьллера, хӀара-хӀара динера аьлла. فقال عمر, Ӏумарс боху цуьнга: إن شئت نظرنا في أمرك. Нагахь санна хьуна лаахь, ахь бохург таллар ду вай, хьовсур ду вай, боху цуьнга. فإن كنت كاذبا, нагахь санна ахь бохуш дерг бакъ ца хилахь, и пуьчаш хилахь, فأنت من أهل هذه الآية. ХӀокху аят юкъа вогӀу хьуна хьо, баха. إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا аьлла. Нагахь санна шуна фасикъ тӀевагӀахь, табайюн, тасаббут, таллам бойла аша бохуш долу, вайн цхьа дийцина долу Хьужуратера аят. وإن كنت صادقا, нагахь санна хьо бакъ луьйш валахь, ахь деана долуш долу хабар бакъ далахь, хьо хӀокху аят юкъахь ву хьуна, هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم, иза Къалам сурат чуьра вай хӀинца дийцина долуш долу аят. ЦӀа гӀо аьлчи, вукху агӀор аьлчи дика ца хуьлу цуьнан хьал. Цундела Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз и аьллачул тӀаьхьа, وإن شئت عفونا عنك аьлла. Нагахь санна хьо хӀокху веана ца бохуш, вай хьуна гечдина Ӏадуьту хьо аьлча, العفو يا أمير المؤمنين, къинтӀера валале, гечдехьа шена, ша и санна хӀума шегара кхин довлийтар дац хьуна аьлла, дохко а ваьлла, юхавахана иза. وفي النمام, и эладитанаш лелош волчун юкъахь شبه ю, баха, чӀогӀа тера ву иза, стенах тера ву иза аьлча, бозбунчалла лелочух тера ву-кх иза, баха цо. ХӀунда аьлча цо и шен маттаца хийла доьзал юкъахь питана до цо, хийла нахана юкъахь питана до цо, безаш берш дӀасакъастабо цо, дукха зе до цо шен и маттаца, и эладитанаш бахьана долуш. Цундела Ӏабдуллах бин МасӀуда, радияллаху Ӏанху, боху: «إن محمدا صلى الله عليه وسلم قال», Мухьаммад пайхамарс аьлла аьлла: ألا أنبئكم بالعضة؟ عضة, عضة бохург ду, ай, сахьир ву-кх, бозбуунчалла лелош верг ву-кх. И вийций ша шуна аьлча, هي النميمة القالة بين الناس. Ай, нахана юкъахь лелаш долуш долу эладита. Изза сихьр ю шуна иза, изза бозбуунчалла, цуьнах тера ду шуна иза, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Асмаъас дуьйцу, Язида йоӀ, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано аьлла: ألا أخبركم بخياركم؟ Ша шух диканаш бийций ша шуна боху, шух гӀолинаш? قالوا بلى يا رسول الله. Бийцахь аьлча, الذين إذا رؤوا ذكر الله. Дера бу уьш, хьуна гича Дела дагавогӀуш берш. Ай, Делахь хӀара ма дика стаг ву-кх аьлла, и санна дика хила лууш, Дела хьахо хила лууш, ламазе вогӀа лууш, цуьнгара диканиг бен ца долу хьуна, хьуна гича Дела дагавогӀуш берш шуна юкъахь диканаш бу шу. ТӀаккха боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ألا أخبركم بشراركم؟ Ша шу гӀонаш бийций ша шуна аьлла цо. المشاؤون بالنميمة, нахана юкъахь эладитанаш айбан лелаш берш бу шуна аьлла цо. المفسدون بين الأحبة. Ахьибба вовшийн безаш болуш болу, вовшийн гергарло долуш болу нах бу. Царна юкъахь питана до цо, царна юкъахь уьш дӀасакъастабо цо, шен намимат бахьана долуш. الباغون للبراء العنة. Ал-бураъ, бариъ бохучун жамӀ ду. Цхьана хӀуманна гуьнахь воцуш, цхьана хӀуманна бехке воцуш ву иза, делахь вукхо матта бахьана долуш, цуьнан эладитанаш бахьана долуш, и доцург цо цуьнан хьокъехь дийца а дуьйций, тӀаккха Ӏанат хуьлу-кх цуьнан. Ӏанат машаккъа ю, машаккъа хало ю. Хало йо-кх цо цунна. Са ницкъ бо-кх цо цуьнан. Къахьоьгуьйту-кх цо цуьнга. И шен мотт бахьана долуш. Уьш шуна юкъахь гӀонаш бу шуна, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала дикачарах дойла вай. Ибн Ӏаббасас дуьйцу, Дела реза хила цунна: مر رسول الله صلى الله عليه وسلم على قبرين. ХӀара хьадис дуьйцуш хезна вайн, делахь ю хьадис юкъахь вайна хаа лууш дерг, и намимат бохуш долуш долу и къа, и гӀо гӀиллакх, цхьаболчаьргахь долуш долу, Дала лардойла вай цунах, кошахь Ӏазап дан бахьанашах бахьана ду иза. ХӀокху хьадисехь шиъ ву цигахь хьахийна, царах цхьаъ и намимат дуьйцуш волу дера, и кошахь Ӏазап хилла цунна аьлла. ВалӀиязу биллахӀ, Дала лардойла вай. Абу Ваилас дуьйцу, Хьузайфа кӀанта, أنه بلغه أن رجلا ينم الحديث فقال حذيفة: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Цхьа накъоста и къамел дӀасакхоьхьуш шена хаавеллачул тӀаьхьа, цуьнан хьехам беш боху цо, Делан Элчано олуш хезира шена: لا يدخل الجنة نمام. Наммам, и эладитанаш лелош верг, ялсамани чу гӀур волуш вац аьлла. Ай, я духулун аввалан, я ма дуьххьал боьлчаьрца гӀур вац иза. И нагахь санна и хьанал ду аьлла цо деш делахь а гӀур вац иза. واتفق الشيخان على إخراجه بلفظ لا يدخل الجنة قتات аьлла ду. Къаттат, наммам цхьана маьӀнехь ду, иза важа эладитанаш лелош верг ву. Делахь а и къамел маца дахьа мега, маца мегар дара и дӀасадахьа аьлча, хьо нагахь санна шинна юкъахь маслахьат деш валахь. Вай кхаа меттехь пуьчаш ботта йиш йолуш ду. ТӀемехь хуьлу иза, Дала маршонехь дахадойла вай ша дерриге, шина юкъахь маслахьат дечу хенахь хуьлу иза, зудчунна, майрачунна юкъахь шайн юкъаметтиг гал ца яккхархьама а хуьлу иза. Цхьаволчунах загӀалонехь мега моьттуш, и загӀалонехь пуьчаш бутта мегар дац иза. ЗагӀалонехь бакъдерг дийца деза. ХӀоккхахь вайн хӀара хьадис хазам хезна вайна: «ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس», баха. Нахана юкъахь маслахьат деш верг пуьчаш буттуш вац хьуна боху. «فينمي خيرا أو يقول خيرا». Цхьаьна тӀе а воьдий, Делахь хьенехчо шина юкъахь мостагӀа долуш, цхьа дов долуш волу шиъ ву уьш, цхьаьна тӀе а воьдий, иза дов долчо, иза вукхунна цӀе а йоккхий, хьоко хьуна докъа деш вара иза, хьо дика вийцара цо, аьлла, цунах цо ца аьлла долу, аьлла доцуш долуш долу хӀума цо аьлла бохуш, и мелла а цуьнан дог кӀаддеш цо алахь, йо вукхунна тӀе а воьдий, юха цо и алахь, и санна долуш долу хӀума маслахьат дархьама деш ду цо. И шина юкъахь, тӀаккха иза пуьчаш буттуш верг хир вац, намимат хир дац иза. Дала вукху агӀо и леладарх лардойла вай, вайна диснарг хан кӀезиг ю, Дала диканца бекхам бойла вайна.